Gudui ngai hamhmei ta maliang ngai, gudui ngai ngai thau kamei pary, theidau Makui Lungdi khou napkoumei akhat pat kan ni tu e. Kailuangmei kaguayna tu tow zang tow makna mpeyna ryanrana lungc bam khwan e tu e. Tu zang makna khatni zip makna kailuangmei ta khanggouna phangzau ti khou rui khangchumei gaanv guay hei ryanramei bu ku kan e. Ryanramei ta howlou lana khangchu pei tei ramh swlou khang makna ngahak bul le, gu le, sow lana suangna titu tizang kan e. Mei tei tulou zanglou tiki khangchumei gaanv guay tei kachang lingthau kan e. Taanc taanc ruai taanc tina Makui Lungdimei guay tei napthuih bithuihna tugat zanggat makna lungcthau kan e. Gudui zanglou khou rui pum taanc thau kan e twmei tei thay khou rui gangdatmei tingkum khou samei thu gudui bu khou maliang keina gudui ngai ngai thau kan e. Mei ngai ti hei maliang ngai twna ni kaw e. Maliangmei samei thu tingkauh Ravguangc ta huayney kalumna kaimau khou gu tam tamlou lana zaucngauc le kasuai suai lana napthuih bithuih khang taanc patmei ta kaw e. Ngaimei kaganv. Tingkauh Ravguangc chapriak tatmei meic guayna mei ngai ta gudui bu hamhmei ta maliang bu, bu than zaeng 13 bu puinei, laupuk khou naphun kaitaanmei tang khou zaeng neih khatna ngai e. Zaeng neih khatna ngai bam sini tuna gaanv mpeyna neihlana ngai e. Ngai nimei zaeng neih khat gat khou khangchumei gaanv guay rui kuangsu duam kasiamh daanv puni, khatni luai zay nimei khang luai chamdanv puni. Gudui ngai hamhmei ta maliang ngai ngai bammei kaba. Ngai bammei kaba thu kanaphun phuling lakpu khou rou keylou kamei, tha keylou kamei ta kabuan buan kabang thau pwkhou kapuang kathai puangc pat thai patna laurik katu mariak keyna swmaan swmu mak khang tingkauh Ravguangc khou kalum kagana huayneypui ngai e. Ngai gangpui nei lauthuan namzam ganvthau nunc rui kaimum pum tatna kakai kakai khou tei maliang keylou lana hutdatna changmun khou napkau suai suaina napkaulouna ruai gayluai lana ruai phay danv zauclouna ruai rey sat lana zat luiliam gay tuang akhat le ruai lei le dawngang khou kasu kanghu akhat rui zaupan keymei luiduk tei le khul lana daclou puni. Ruai rey thangmei kaba thu napzanc pei kangdaiclou kapum kahak kaimun pum tatna thow thow kai napkauna dawngang khou ruai rey thangc bo thang mak bo twna zauc tat re tu e. Kathow karang swna ruai rey thangcloumei kaibangc khang thu napzanlou e tu e. Kumlaki thangclou makmei kaibangc khang thu napzanloumei tu e. Maliang kei khou kage naimei kadam, gusuk, zaucngauc, lui khatni ruidu akhat napkau khang. Maliang suai, che asei mu arammei katingkum ziri gangna gudui ngai puinei hei kummeipui pu kai kaima zaeng gay khou ra gu tam tup keylou lana ambu zauclan gay tuang tha key lana Apou tingkauh Ravguangc nang khang maliang keypui tuang the. Kumeipu kai so kanaphun kazum lum gut guna dih tham khou keyloupui thei, thinglou padak tawlou padaklou tipu o. Kamaan duizui kazik duilaylou tipu tho. Thau patpu taanv nuanglou padaklou pu o. Thau ngalum tari tho, thau ngala tari tho. Kabang thau patpui thei mu, thau damcliang kum damclou tipu o. Thau zeichung kumlou tipu o. Thau guampui thei mu, guamsang guamdaiclou tipu tho. Kathai thai thaupui thei mu, ruai tak thai thai chui kum thai patlou tipu tho. Kathai minc thaupui thei, talang thai minc chui kumlou tipu tho. Kalau tai thaupui thei, tai hei nai heilou tipu tho. Anta chagatlan tai nganlou tipu tho. Kalau di thaupui thei, dipunglou tipu tho, didiatlou tipu o. Kaisupui nap khang, dungdungpui nap khang dipatlou tipu o. Agu alang sipung mathuan kumlou tipu tho. Kaduang khou tei gangna luan pu tuang, turu zanglupui duangc, tu kambui charaipui duangc sw bam kan du tho se. Gudui zangmei. Gudui zangmei kaba thu pum khou kara kari simei, sunuhmei naimei phou zang kuak e twna lwmpui tei layna zang bam tuang e. Thowkumhmei puipu ganv khat rui kasan sina gudui mak khou theisumei nai thei kakai kairau nunc guay, tameipu le, tameipui sw le, gudui na thu khwanna ngai ni cho twna sai tei kumna gudui ngai hei kaba naimei ngai akhat e. Katu kauhmei. Katu lu suan bammei kaba thu phuling khou katu mariak lauhrik kei mak khang, kei bam puni katu lu rui kau kaluangna kathau ganv khang twna lu suan bam tuang e. Duiduam phaymei. Duiduam phaymei kaba thu tari neihlamei kaba akhat da rui paam phi gay khang sw tuang e tu e. Luikhu khou duiduam lana khangchumei nac nunc kabang karu dingdang lana khat khat ta phey tow khang khiam nimna tari neihlamei akhat re. Duiduam phaymei tei ntaw thu kuangsu rui kaduam thiamna baanc kum phay kari bam the. Mei kuangsu tei ruina meicpumc khou phey towlou e thei pam phi naimei phou gay e tu e. Kuangsu mai e thei thang nui rui kena nuh de, kumna mei ngai khou duiduam phay bam tuang e. Heina hamh makna, zaenglouna lauriu tat khou tuna gaanv rui lauriu hu swanna lauriu tat le. Lau hu akhat pat kan e thei, lau hu khou tei neihlana lamh e. Heikumna lamh ti khou rui nap bang sini lamh pun ngam e tu e. Kumki ting ru keylou datmei ganv khou thu, nap bang lamh punloumei bam khou tu ruina gaychuina thau dat re tu e. Luai zaymei, gudui khou luai zay bammei kaba thu, napthui bithui khang twna sw bam tuang e. Reymei khou tuna nunc ta luai tizay ngamlou rey puni. Mei tuang kaba thu napzanc pei mazapui hei heipei kangdai lu e kum tina tumei ta tingam rey tuang e tu e. Dih kap nei neimei, dih samei thu apui kandih ta de, kap samei rui kapmei, nei samei kaba thu kailuangmei niangtaanv bi taanv taanv makna rav kalummei sa tuang e. Heipui nei niangtaanv bi taanv taanv ni thei apui kandih kap e tu e. Dih kap nei nei thau kamei pari. Theidau, taziang ning kawmei kailuang akhat nai bam khwan e. Kailuangmei guduimei athuan thauang, laupuk khou, lauta lauruai bam khou, meic lun how makna na kapmei khwan sw kan e. Kai gang datna kap bammei kalam khou mai mu khou lathan latnuh puki mai mu rui heikumna sa kan e. Maliang ngai pi nei, tingkauh Ravguangc akhatni kangdai lu kanei khang thu zauc khatni gusuk tii tiki apui kandih khang thu ramh khatna sini tiilou mak. Maza bang hei apui kandih namrou khou thau tuang e twna ningtow mak bam tina, mu pu rui karamhmei guay ta dinclou kan e. Mei khou thu gudui athuan thauang pi nei, niangtaanv bi taanv taanv makna dih kap nei neilou tio, kummei thei kap bammei tei thak puni. Hei thei layna, neina niangtaanv bi taanv taanv makna neilou tiki kap thak kan e tu e. Mei tang khou rui taziang ning kailuang zanc tei bei kap ning kaw kan e tu e. Dih kap nei nei pi nei, niangtaanv bi taanv taanv ni thei mei kailuang tei lungcsi ryanra liansi kamrian kamlana lungc puni twna dinclou kan e. Hei khou tei rui thauna bei kap ning kailuangmei guay apui kandih ta chakhwang swna thauchui thaugay khang khatni nap pat gay khang kalum kaga how kan e tu e. Hei e, ngailuan tuang pari mu kei ri kho.